E hia nei te maha o ngā whānau Māori e raru tonu ana i ngā niho tetē o te taniwha petipeti. E ai ki ngā tatauranga hou a te Manatū Hauora, kua tokomaha ake anō ngā uri Māori e kimi āwhina ana mō ō rātou mate petipeti, me te aha tokomaha noa ake ngā uri Māori e raru ana i taua mate, tēnā i ngā uri o iwi kē. Hei tā ngā mātanga petipeti ki a Manawa Wright, ehara i te mea kotahi te rongoā mō te petipeti nei, Nā te mea he mate matatinitini kē. I have been one of those people that have spent all my money on pokies. Kua rongo tātou katoa i ētehi kōrero whakamamae e pā ana ki te mate petipeti. My mum, and I know that in the past that she has had a a gambling you know problem. Kāre e tae te hoko kākahu mō rātou, kai mora hei whakakīnā kāpata. It was a tough but it was one of those things we learnt to I think live with it. Hei tā te Tari Hauora i te tau kua hipa neke atu i te 7,000 o ngāi tātou kua rapu āwhina mō te mate petipeti, 30 ōrau o rātou he Māori. He mea pai tērā korongo, kei te piki haere nā ō tātou whānau ki te rapu oranga mō rātou anō i roto tēnei o nā momo mate petipeti nei. Kātahi te tauira o te mate e haehae i te iwi ko tēnei. E meatia ana, kei te kaha a ia ki te whāngai i ana moni ki ngā wāhi pēnei. Koinei a Ngareta Renata, te kaiwhakahaere o mua i te marae. Ko te whakapae, nāna i whānako te 250 mano tāra. Engari he tauira tauaro a Hāpai Te Hauora me Te Raukura o Tainui. Through them I changed my life around and I found out that without spending money on pokies I had so much money that I actually ended up saving. He āwhina nui a Te Raukura o Tainui me Hāpai Te Hauora mō tēnei kuia. Kua huri ki te waiata i ngā waiata pai mō ēnei rōpū. Ko te tūmanako, ka waiatatia tērā waiata pai ki te āwhina i tērā 30% e rapu āwhina ana. Manawa Wright, Te Karere.